bia i cih teh bang a cihnopna hi tam maw? Pasian koici biak ding i hi hiam? Lametna Thupha cih thugenkhiatna pan Jesu Khazih min tawh ka hopih uh hi. Nisim i nuntakna ah i phutkhak theih haksatnate panin lametna thupha i ngah theih nadingin minit 15 sung Sia Hau Lian Kham in Lai Siangtho sung panin hong kikuppih ding hi. Tawlkhat khawl a thu nong ngaih nadingun hong thum ung. Lungdam hi. Tuni in ah zong Topa hehpihna tawh Lametna Thupha cih thugenkhiatna panin ah Lai Siangtho thu kikum kik ding hi manin ah nuam hang. Tuni a i kikup ding thu pen Pasian biakna tawh kisai, Pasian koici biak ding hi hiam cih thu hi in ah, tua ahih manin ah hoihtakin ah laidal laikungte, Lai Siangthote, i laibute kigingsa in ah omkhawm, omkhol in ah, lungsimte kibawl phakhol in ah i om dingin ah itna tawh hong sam nuam masa ing. Tua hi in thudang i pat ma in ah Khandim lasakna ahi kiu li pan a cih la ngai masa phot dih ni. Jesu nungzuite kiang hong pai kik ding. Hih bangin genkhol khin Lai Siangtho sungah, ni le kha mial ding a, pana a om. Vangliatna khempeuh kiling ding cin den. Tua laitakin vantung panin To Jesu meitung tuangin i mu ding. lungdam hi. La tungtawn in ah Topa in thupha pia tek ta hen. I kikup ding thu in ah bia i cih teh bang cih nopna, Pasian koici biak ding ci hi in ah. Bia a cihna kammal pen Lai Siangtho sung i et tak ciangin ah a Greek pau in ah proskuneo ci in ah, a khiatna ah boksuk, ahih kei leh kunsuk cihna na na hi ngiat hi. Tua hi takteh bia i cih ciangin ah, boksukna, kunsukna, biakna mah ci mai leng i pau in zong kisei veve in cin. Tua hi, tua a gennopna hi ci-in ah thei ni. Mate lian 4, a neu 8 pan 10na sungah en lehang zong tua bangmah in ah a kigenna mu ding hi hang. Dawimangpa in mual sangpi dawnah Jesu paihpih to a, leitunga a om gam khempeuh le gam sunga a om minthanna a lah khit ciangin, nangmah in bokin hong bia leteh kong lah khempeuh ka hong pia ding hi, a cih ciangin Jesu in, na Topa Pasian na bia ding hi, ama na bek na sem ding hi, ci-in Lai Siangtho sungah kigelh hi, a ci hi. Hiah dawimangpa in ah Topa Jesu a khemna, thum vei a khemna Lai Siangtho sungah Mate lian 4na sungah mu ni in ah, hih laitak munah bang na ci hiam cih teh, leitungah om gam khempeuh le minthanna khempeuh lak in ah, tuate dawimangpa in ah nangmah in ah bokin hong bia leteh na ci sese ve. Tua hi ciangin ah bokin bia ci a tanglai pek panin ah gentehna in ah, Pasian biakna kici limlim pen bok kawma kiniamkhiatna tak tawh boka bia hi tawntung in ah, tua lim la tawntung ahih manin ah boksukna, kunsukna lim la tawntung ahih manin ah, dawimangpa in zong bokin ah hong bia leteh cih Topa Jesu tungah na na kal hi. Ahi zong Topa Jesu in ah, na Topa Pasian bek na bia ding hi, ama na bek na sem ding hi ci-in ah Lai Siangtho sungah gen hi, ci-in ah Lai Siangtho len in ah dawimangpa na lehdo kik a, tua mah bangin ah dawimangpa zong kihemkhia in ah Topa Jesu na na zo cih bel Lai Siangtho sung mu hang. Tua hi teh hih in ah bang lak hiam cih leh zahtakna, launa, kihtakna ci mai ni, kiniamkhiatna khempeuh a kigawmna ahi boksuk kawm in ah Topa bia cih thei hang. A thu nihna ah tua i genna sungah pa veve in ah zahtakna lianpi tawh bia ding ci-in ah thei ni. Zahtakna lianpi tawh bia ding ci-in ah phawk ni. Habakuk a lian 2 a neu 20na en dih ni. Topa a biakinn siangtho sungah om hi. Leitung mi khempeuh ama mai-ah dai dide in om ta hen. Pasian pen lian lua mahmah in ah, siangtho lua mahmah in ah, thupi lua mahmah in ah, ama mai-ah kuamah a kipau ngam mawkmawk ding bang na hi lo hi. Ama vangliatna, ama hoihna in ah hong tuamcip in ah hong huzap ahih manin ah, zahtakna, kihtakna le zahtakna lianpi tawh Topa mai-ah a kiom tawntung ding na na hi hi. Tua ahih manin ah Pasian genna kiang in mi mawkmawk zong om tak ciangin ah amah mah kimawk pau nawn lo hi. Uliante ci ni, mi mawkmawk, uliante khat peuhpeuh i gei a om tak ciangin amah mah kimawk pau nawn lo hi. Pasian mai-ah dai dide in om sem ding na hi zaw ahi ve. Amah hoih ahih manin, amah thupi ahih manin, amah zahtak huai ahih manin. Khat veivei Pasian bia leh a taktak ci ni ci leng, ama vantungah a liatna, vantung tawh kizahapna, a liatna, a thupina, a hoihna zong tampi tak i theih ding a kisam hi in ah. Tua mah bang tektek in ah hong nai tawntung Emmanuel ah ci-a ei tawh hong omkhawm ahihna, nisim a i thungetna hong za lawmta bang om ahihna, i pa bang ahihna, lawmta bang ahihna zong i phawk ding kisam kawikawi in ah. Tuate gel a nih tuak a i ngaihsut kak tuak theih ding kisam hi. Khat veivei tuhun teh ci ni in ah pianthakna khawng nei in ah Pasian pen vantung a i pa bek hi in ah, vantung a om Pasian, a siangtho Pasian bek hi in ah, i pa bang a om, i lawm bang a om hi cih thei i hih mah bangin ah zong lungdam huai mahmah zong lungdam takpi ngei in ah. Tua zah khat bang cih kha thei mawk in ah Pasian pen maingap bawl lua kha thei zel hi ve. Maingap bawl lua kha thei in ah tua i khangual hopih bang dan a, i lawm hopih bang dan a, khat veivei hopih lua kha thei leuleu in ah, tua zong bel sia hi cih ding i pah lo hang khat veivei hong tam luat leuleu teh zahtakna lam pen hong bei thei in ah, hong kiam thei in, hong neu, hong tawm thei in ah. Tua zahtak huai mahmah Pasian ahihna, siangtho taka om Pasian ahihna, dai dide a om a kulna zong i phawk zelzel ding Hihte gel pen i ngaihsut tawntung kak ding thupi hi ci-in ah thei ni. A taktak a ci ni ci leng, maingap bawl pongmawk ding bel hi ngei khol lo zaw hi ci-in thei ni. Hong itna le hong ompihna, i phawkna a tuam khat ci bekin Pasian taktak omna i theih teh, cih thopthop ding, maingap thopthop ding Pasian hi zenzen peuhmah lo, hi ngei peuhmah lo hi ci-in ah phawk ding hi. A thumna ah le a thupi mahmah khat ah, Pasian pen amah bangci bang hi hiam, ama hihna bang hi hiam, ahi banga, amah ahi banga i muh ding, tua tawh i biak ding, tua pen a thupi penpen hi. Hezekiah a lian 6 a neu 1 pan 13 sung sim leng, Hezekiah in ah Pasian ahi banga mu in ah, vantung mite in siangtho, siangtho, siangtho ci-a siangthona phat a, Pasian pen a thupina, a sianthona hong phat kei takteh, Hezekiah in zong a Pasian pen ahi bang hong muh mawk takteh, bangci bangin ama lungsim sungah hong om hiam cih a neu 5-na ah hih bang na na ci hi. Gimngahpa hi ta ing. Bang hang hiam cih leh a mawk napi ka hi hi. Ka kama ka thugen khempeuh mawhna vive hi. Tua banga Hezekiah in ah Pasian sianthona a muh takteh, amah le amah a hoih lohna, a thugen khawngte mawhna ahihna, a mawk napi ahihna, ama nitna hong kimu tawm ahi ve. In, Pasian pen maingap bawl pongmawk na hi zaw lo in ah, ama sianthona a muh teh ama nitna hong kimu in ah, aw, a mawk napi hi mawk ve ngei kei, ka thugen khawngte mawhna mawk ve, Pasian tawh kinak lamdan si nge ci, Pasian tawh kilamdan dan, a nit dan, a mawh dan hong kimu zaw. Pasian pen ahi bang a muh teh amah zong ahi bangin hong kimu hi. Tua mah bang tektek in ah, Lai Siangtho Thak sungah zong Luka a lian 5-na sungah sim leng bang mu leuleu hiam cih leh, Topa Jesu i thugenna le Simon Peter, Peter zu tawh hong kimuhna, tua zong mu leuleu ding hi hang. Tua laitakah bang ci hiam cih ciangin ah Topa Jesu in ah thugen ding, thugen nadingin ah Peter zu i gunkuang hong kawm in ah, a gunkuang tungtawn ah Topa Jesu thuhilh den kei ahi ve. Peter zu zong gunkuang sungah om, a thugen teng zong za, a mit tawh zong mu ahi ve. A yang kikhel hi cih om nai lo. Thugen teng man ta. A man teh Topa Jesu lungdam ahih cianga Peter zu kianga a lungdamna lah nading zong hi kha ve. Hih a thuk sungah na gunkuang hawcin na pai lecin, na ngen pai lecin, ci a sawl takteh, mang nuam pak lo zaw lai ahi ve. A yang tua bang leh hih ve ni e maw ci-in ah a paih ngei leh, ngasa tampi tak man mawk in a man takteh, Peter zu in ah tua takteh a kha mit hong kihong sa in ah Topa Jesu pen ahi bang, Jesu ahihna hong mu lian ahi ve. Hong muh teh bangci bang ci hiam cih leh, Luka lian 5 neu 8-na sungah sim lehang. Simon Peter in a muh ciangin Jesu khuk kiangah bokin, Topa aw, mawhnei mi ka hih ciangin ka kiang pan paikhia in, a ci hi. Peter zu in ah Topa Jesu i vangliatna hong muh takteh, amah le amah hong ki-en leuleu in ah, mawhnei ahih lam hong kithei sa nai. Topa Jesu nang mawh teh ci ngei peuhmah lo hi. Amah le amah mawhnei ahih lam hong kithei tawm hi. Jesu en in ah siangtho sa lua, amah le amah ki-en in ah nin kisa lua, nuam hong sa nawn lo ahi ve. Tua ahih manin ah Topa paikhia mawk ding, kei mawh lua ing, nin lua ing, ci-in ah hawlkhia kha zuzen hi. Pasian pen ahihna bangin i muhna in amah biakna hoih penpen hi, ci-in ah thei ni. Mai nipi ah kua hiam i biak ding cih kikum ni. Tua ahih manin ah nong ngaihsak kik lai nading itna tawh hong sam in, i genna khempeuh tungtawnin ah Topa Pasian thupha hong pia ta hen. Lametna thupha cih thugenkhiatna a hong ngai u le nau, nu le pa a kuamah peuh tungah ka lung uh dam hi.